Mo m'aggia fruscià un po', pecché tengo 'e perucchie e me prore non ho proprio scampo. Marò! Me chi ha pigliato chisto? Senti, ma tu fussi scemo? Pecché, Carolì? Comme, tu primma trase e po' busse? Carolì, che è pe' fa primma, no? No, n'aggio capito, Tony. Carolì, mi stupisce un poco perché comunque sei solo, no? Ah, intelligentemente sono trasuto prima per vedere se ci stiva, perché sennò non so senza niente. Ehi, ma se non ci steva la porta, steva chiusa. Vabbè, Carolì, trasi per la finestra. Va buono, io trasi, io trasi. Senti, amma bella, che ti serve? ah? No, Carolì, stavolta ho fatto è serio, eh. Stavolta ho fatto è serio. Io che hai combinato Gigi Maronna mi? Qualche giorno hai visto mi porto qualche qua a casa a me. No, no, Carolì, Carolì. Mi sono innamorato. Bella, questa è una bella notizia. Carolì è troppo bella. Troppo bella, Carolì, non si può spiegare. Non si può spiegare. Eh beh, come si chiama? Maria. Che bello nome, Carolì. Maria. Uè, bella, mo mi fa piacere. Carolì, ma io sto qua perché c'ho scrivere una poesia. Una poesia. Eh beh, a me che vuoi la penna? No, in verità già ce l'ha scritta, però mi hai sbagliato qualcosa, capito? Ah, dici, dici, dici. Allora, sì, se sono solo o in compagnia, mi chiedo sempre dov'è Maria. Mm. Se sono a casa o a lavorare, mi tiri sempre sul molare. Che ti tiro molare? E che fu un dista. Tu vuoi ti tirare la mola? Ignorante molare, ma quando uno dice ti tiri sul molare. Ah, signorante a me! Si dice morale, quale molare? Chi ti appicci? Continua, continua, continua. Va buona, Carolina, va buona, va buona. Anche se non sei solo mia, e lo facciamo in compagnia. Oppa, che schifo, che è in compagnia? No, non sempre, di mattina sto solo, ma la faccio solo, poi quando vengo in compagnia l'amico, cioè ci metto mano. Un Gesù mio, che sei una zoccola allora? No, Carolina, non mi risulta. No, io non ce la faccio. E Carolina, fammi finire a leggere però, eh. Allora, Accidentimi, accidentimi. ho sete. Ho sete. Ehi, ah, mi capito, passa a aprire. E muoro un bicchiere d'acqua. Che tu mi sta spendendo a me oggi? Ya mazzo mavria. È calda. Ma dai, chiama in faccia, ci metto il frigorifero. Carolina, è calda l'atmosfera, che capito? Sto leggendo. Oh beh, che mi sta mandando un manicomio a me lì, già fa impressa, vedete ora. È calda l'atmosfera quando sei con me. Se ti accendo io respiro te. Ti è piaciuto? E che stai? Breve ma intenso. Belli, ah, mo te ne puoi dire? No, in verità Carolina ti volevo fare una proposta. Gigi mi fai paura quando fai così, eh? Ascoltami, una cosa che rimane tra me e te, che a casa non riesce fuori. Così mi sono fatta. Tu dici, ma... Ciao, mi fai e te. Ok! Ma buono, si è capito, se mi fa un qua, capito? Se no spaggia la voce, capito? Oh, ma tu fossi scemo, no? Ma ti rendi conto che quello che dici? Ma poi quando ha spazio per un prezzo vicino a me, vuoi fa, vuoi fa? Ma chi va a fa? Ma quanto mi può? Guarda, io sono fermo, ma secondo te so espaca? No, ma... Rispondi! So espaca io! No, sì Carolina. Ma paro fratello, vattene, vattene, vattene. Carolina, me ne vado, me ne vado, non ti preoccupare. Non ti preoccupare. Non ti preoccupare, però non si fa così, eh. Oh, sai, vedete sta zitto perché sennò ti fatto a te pure essa. A chi? A essa? Chi è essa? A te pure essa. Carolina, ma essa chi? Ah, ma c'è una toia. Carolina pensa che c'è stata un'incomprensione e si parla della canna. Ma già forse.